sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako, ang taas na mga kasalan, tangani magkano kita mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mayroon managod sa tuon, Diyos na makakaman, sin patawaran sa tamakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibig kita, kagurang na namibig kami, warasan sa mo, na maninikong magutob kan mga misteryo Pascual, tanganingan sa mong pag pinagmamawot sa kaugmahan, magantabay asin magdigtas sa mo sa danay na kabagsikan. Huli kay Kristo kagurang nanyamos sa mga aki, kay babang nababuhay asin nagahade, kasaro, kan Espiritu Santo. Diyos, sa kamuraway, sa kabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an inot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Pinagkaoroyonan kan mga apostoles, patin mga namamahala, asin man kan bilog na katiripunan, na magpili ni nagkapira sa mga tugang asin ipadara sa Antioquia, kaiba ni Pablo asin ni Bernabe. Pinili ninda si Judas Barsabas, asin si Silas, mga lalaking iginagalang sa katiriponan nin magturugang, asin itinao sa inda ining masunod na surat. An mga apostol asin mga namamahala sa indong mga tugang, minapataratara sa mga tugang sa Antioquia, Syria asin Cilicia, nagikan sa paganismo. Nabaritaan mi na nagkapira sa samong mga kaayon, nagparibok sa indo, hulikan sa indang mga pananaramon, asin nagkaparibong kan sa indong isip. Mayo sindanin tugon na hali sa muya. Kaya pinagkaoroyonan niya mo na magpili nin mga delegado na ipadara sa indo. Kaiba si Bernabe asin si Pablo, mga lalaking samong minamahal, huli ta idinusay ninda ang sa indang buhay, huli sa ngarin ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. An ipinapadarami sa indo, iyo si Judas asin si Silas. Sa indang ipapaliwanag ang tataramon, sa tataramon ang samong sinabi sa surat na ini. Pinagmarahay kan Espiritu Santo, asin manyamo na dai ipapaasan sa indo, an anuman na karga, kundi ining mga talagang kaipuhan. Dai kamo magkakan kan karne na inatang sa mga anito. Maglikay sa dugo asin karne nin mga hayop na tinuok, asin dai magsambay.
An mga inili kayan, tanganing mapakarhay kamo, bantay. Nagpaaram sinda asin naglugsot sa Antioquia, duman tinipon ninda ang bilog na kaarayonan asin itinawan surat. Binasa kan mga tugang asin naugmasinda, huli sa tabang na idinulot kang surat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon ta ka sa tahaw nin mga banwaan kagurangnan. Uumawon ta ka sa tahaw ning mga banwaan kagurangnan. An puso ko maimbod o Diyos, maimbod ang sakong puso, ikasakuyang uumawon asin aawitan, pagmata o kalagko, pagbangon, lira asin arpa, pupukawon ko an kaagahon. Uumawon ta ka sa tahaw ning mga banwaan kagurangnan. Magpapasalamat ako sa imo sa tahaw nin katawohan kagurangnan. Aawiton ko ang sa imong kaumawan, sa atubang nin mga banwaan. Magmuraway ka sa itaas nin kalangitan o Diyos, an bilog na kinaban, magtao sa imo nin kaumawan. Uumawon ta ka sa tahaw nin mga banwaan kagurangnan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mga pasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa mga disipulos, inian sa kuyang togon, magkaminootan kamo siring kan pagkamot ko sa indo. Daing pagkamot na orog kaini, na idulot nin tawon sa iyang buhay, huli sa iyang mga katuod. Mga katuod ko kamo, kung utobonin do an sa kong togon, day ko na kamo pag-aapo doon na surugoon. Hulita ang surugoon, day nakakaisi kung ano ang gibo kan sa iyang kagurangnan. Inaapod ko kamong katuod, hulita ipinahayag ko sa indo ang gabos sa nadangog ko sa sakuyang ama. Dinindo ako pinili, ako ang nagpili sa indo. Asin tinugon ko kamo na maglakaw, asin magbunga. Bunga na magdadanay, dangan itatao sa indo. Anuman, itatao kan ama, an anuman na hagado nindo sa ngaran ko. Ini ang bilog na tugon ko sa indo na magkaminaotan kamo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Pinapadagos ang pagpaaram kan kagurangnan sa mga disipulos, mantang dai pa siya nag-aagi kan sa iyang misteryo paskwal. Asin sa pagpaaram na ini, ipinapasiguro kang kagurangnan sa iyang danay na pagtabang na kunan mga disipulos nagpapahayag na o naghaharubay na kan maray na bareta, dahil man sindang dapat pag katakutan o maging kausan ning kahurasaan, ninulitaan sa iyang danay na pagtabang sa inda sa pagikang espiritu, dahil mawawara. Alagad importante ining pagdusay kang buhay, hulita sa pagpaaram kang kagurangnan, sinasabi niya na bako na ang mga inapod niya na surugoon, kundi katuod o friends. Ninulitay ko man na pagkakaiba,
Orog na kaito na an system of slavery sa mga parabola baga ni Jesus ang mga agom, aki na mga aki pang kaya ba ninda sa harong kung pinapabakal garo mga surugoon may mga presyo. Kung itinataas sa lado ni freedom o kaya ang katalingkasan ni tao, pigasabi ni Jesus na atom ka sa iya, pigpapaara mo na pinaka iraram kan sa imong buot. When you consider a friend, pigtataw mo ang bilog na diwa o kaya sutot ng sarong tao, siring na iyo man nilang relasyon kan ama asin kang aki. Kung siring si Kristo na nakaako kan sikreto kang ama, binorgalo sa mga tao, orog na itong mga disipulos niya na pigaapod niyang katuod o mga amigo, yung manggaroin niyang niyang abutunta, maabtantang relasyon, namantang kita nagaharubay kang maray na bareta, we consider ourselves brothers and sisters to one another. Tanganing walang inaapi, walang pigaapi, walang nagaapi, walang inaapi. Yung po niyang patutunguhan kang ibanghelyo to make people happy, to make them free people. Halagad sa good na may slavery, sa good na may naglalabang, deta pan maapod na Christian people. Kaya siring si Jesus nagdudot kan sa iyang buhay in all His freedom. Ta kung pigaapot ka baga, gibo nga ini, you respect the freedom of the one who will follow you. No? Bako man yan na blind obedience. Siring na sa Jesus, nagsunod sa iyang ama, sa iyang katalingkasan. No? Ang padi, ang obispo, pagpigaapot, may freedom, bakong piriritan. Takon nagpipirit ka, pagkatapos kang oras na nagbinuas o padi o so obispo, anong mangyayari? Hindi naman, yakta pinirit mo. Pero kung pigaapod mo in all His freedom, in all His honesty, may hiling ta, nakusang buot, ang tawong nagdudulot kang sadiri. Paano kung pirit sana ang pagsimba, pirit sana ang paglingkod, is there any award or reward after that? Kaya mga tugang, kadakol na hihilingon sa lambang kilosta, sa lambang pag-atubang sa mahal na Diyos, dinulit akong minsan, ginagawa ta na sana ang mga siring na bagay out of duty. Pero ang duty, parang walang freedom because there's an element of force. Ipamibita ng gabos nag-aako kang maray na bareta ang kakurangnan, kay bana kita, maintindihan ta ang layunin kang banla Diyos na ang pagdulot kang sadiri kusang loob. Siring na siya, nagdulot kang sadiri sa krus sa bilog na katalingkasan.
Bibi ko mga tugang, taganiling sa ko sa indong atang mga komandugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimayra kami sa imo na magkanigong pakabanalon mo ining mga atang, asinulitan sakripisyo, kan spiritual na ostya inako na kami mismo gibuhon mong daing sagpod na atang para sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo, asin dapat, matanos sinakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway ni Harubay, urog ng gayos sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa iyang hawak, tinubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kang krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan. Nagpabidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa, nag-augmaan gabos sa bilog na kinaman, patingani ang mga langit no na virtudes, in mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit na sinagang, ano ka sa imong kamurawayan, sana, sana, sa kainasan, sana, sana, sa kainasan. Padadaran minadingin sa ngalan kan kagurangnan. Sana, sana, sa kainasan. Sana, sana, sa kainasan. Sana, sana, sa kainasan. Kagurangnan ni kanagalan banal, borabo din gabos ng kabanalan, kay ining mga atang namimili kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak as sindugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sinbagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamaratanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapaya, sa kuna ikaw magdato. Kaya kami nagururumdawang sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, nagdodot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, tapi napagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo.
Asi nagkikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang ng hawak kasindugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya dumakagurangnan sa imong simbahan, nakadakop sa bilog ng kinaban, tanganing nalubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kangabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Rog na itong pinapamibi sa misang ini, sinanggabos sa mga gadan, dangan nakwasin na sa liwanag sa imong ladawgon, kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupan, na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kay ras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa si pamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasaruakan Espiritu Santo ang gabos sa gagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nadugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo Manya, na yaon sa langit, pabanalon banalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagan, siring sa langit. Ang samong kakanon sa arwaldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dahil nataling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos ng kaporisawan. Wantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka rin nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, aray pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkani ko siya mapatuninong asin magkabarunyog, sosugo sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninaw kayo kagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninungan. Peace be with you. Peace. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan ginawa, kaharaki kami. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan ginawa, Uyas tong kagurangnan sa Yesu Kristo, dinusa ang buhay para sa to, inaapod niyang mga katuod.
Siyang kodero kan Diyos, sa parang magkasalan ng kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan. Mamibi kita. Kagurangan kaming mapakumbabang nangangayo-ngayo, nag-agaw kan mga biyaya sa banal na misteryo, tanganing ang binuot kan sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magparigon kan sa mong pagkamuot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi intercession sa Nudas Tadeo San Maria ina kaligtasan, kamo sa indong mahal sa buhay bendisyonan sa ngarang kan Ama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father.